Bon dia, bon tardi, bon nochi, depende ki ora bo ta bezig wak e video aki. Mi nomber ta Glenn Silvani pa un anunsio mas importante ku mi tin pa bo. Nos ta biniendo dia 30 di sèptèmber awor i pa Hulanda. Nos ta bai tin un presentashon dia 30 di sèptèmber i tambe dia promé di òktober na Rotterdam. Pa mas detaye esei bai riba nos fanpage di Victory di Victory 100. Anto einan bo ta haña e flyer i tur e detayesnan. Pero mi motibu ku mi ta akinan pa invitá bo i pa bo probechá di oportunidat aki. Victory 100 ta un programa ku un produkto tremendo i un plan di kompensashon dinámiko ku ta yudando masha hopi hende rònt mundu. Aktualmente na Kòrsou tambe ta kresiendo rápidamente i nos ke pa bo tei. Si bo ta un hende ku bo ke kambia bo situashon finansiero, bo ke bo ke logra libertat finansiero, e programa aki ta un programa ku bo mester tei. Hinka bo datosnan den e hòki banda di e video aki i mi ta get back ku bo mas pronto ku ta posibel ku e detayesnan kon pa bo haña bo karchi, pasobra bo tin ku mester tin bo karchi pa bo drenta. Ta sumamente importante. Anto ta importante pa bo contact mi na mi numero di telefon 5 13 7779 òf manera mi bisa atrobe, hinka bo datosnan den e hòki banda di e video aki, mi ta get back ku bo. Okay? For the English speaking folks, I will be in Holland the 30th of September and the 1st of October for a presentation on the Victory 100 opportunity. If you are serious about changing your financial situation, if you are serious about making big and huge difference in your financial situation, this is a must for you. We will be, like I said already, in Holland to give two main presentations on the 30th of this month and the 1st of October in Rotterdam, Holland. If you're interested, just fill in your information in the box next to this video and I will get back to you as soon as possible. Okay? God bless and